penting merdeka syariat Islam beuna di Aceh beumerdeka. Nah, di situlah merdeka Aceh. Kemerdekaan Aceh adalah syariat memerdekakan. Jadi, meunyoe syariat na di Aceh, jadi kemakmuran di Aceh stabil. Berarti karena syariat di Aceh nyang kokoh, karena kemerdekaan dunia akhirat ni. Ya, dunia akhirat peureulèe. Aceh nyoe, beukadeupu hadir, Aceh nyoe tunggulnya Indonesia. Hancur syariat di Aceh, hancurlah RI. Ya, jelas, ya. Istilah, istilah rumoh kan pondasi. Pondasi. Hana pondasi. Kalau rumah ibarat pondasi, Aceh ini pondasi Indonesia Raya. Nyang hana pondasi, hana jeuet peugah rumoh. Bèk raya hana jeuet peugah rumoh. Kon meunan. Masalah meuseu awak nyoe ilakèe merdeka, nyan hana, ya. Memang meuseu ilakèe, ikarat, teutap han merdeka. Karena nyang peujok Aceh bak Soekarno reh kon apa sibreh. Kon apa sibreh. Kamu pat? Betul, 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 betul. Ulama-ulama jih awai. Eh? Angke. Jadi tanggapan untuk pemerintah uroe nyoe kiban, Mak Don, na puas até atau kiban? Ilôn puas, sabe puas até. Masalah nyan sabe puas. Ya kan? Ilôn penting buet bèk ganggu ka bereh. Kon meunan. Nyan lagèe mana ujak keudeh uroe nyan. Kadang-kadang si jih ka kureueng ikirém lam rekening, kiban hai jak, kui neuk pajoh. Ha, kan? Sedangkan biaya boleh kali. Ha. Hidup nyoe kan perlu makan. Betul. Perlu makan dan istimewa dalam hidup. Ya kan? Ha. Cuman ureueng meulakèe nyoe han sép-sép. Lagèe ureueng kaya, han sép-sép lakèe. Ka kaya gobnyan, ka, dalam arti gobnyan ka sidroe ureueng kaya, tapi han sép-sép. Kenapa watèe habéh seumayang teutap, "Ya Allah, neupeumudah raseuki lôn." Sabe-sabe nyang lakèe, padahai gobnyan kaya geuh, peue lakèe mudah karena jih. Han sép-sép karena nafsu. Nyoe meunan sih. Kujép kupi lé, berupa. Berarti hubungan tanyoe ngon Malaysia kiban, Abah Nong? Hubungan geutanyoe ngon Malaysia nyan seurumpun. Satu nenek moyang. Cuma di awak CMD, umi dipu tan. Ipat nek lôn tukang glöng patok batas jameun. Nek lôn. Nyang ka ipeugöt nan nek lôn jinoe di Malaysia deh bak kupi. Nan nenek moyang lôn. Abu Syik mak aku. Ka ipeugöt luwak inan. Memang hana mi teupeu di ureueng. Ya kan? Maka jih ilôn keuneuk tamong GAM uroe nyan han geubi mak aku. Bèk ka reuloh Aceh nyan. Ka lheueh geuglöng patok inék keu. Ka lheueh peugah mak lôn awai. Berarti tuha daikeu nyoe berarti jajak-jajak daripada Kesultanan Aceh, meunan? Ya. Mandum-mandum mantong kuli seluruh nanggroe jinoe, seluruh nanggroe jinoe sebenarnya jih seurumpun nyoe. Malikul Saleh keturunan Teungku, keturunan dari Saidina Umar Beukadepu. Syah Kuala keturunan dari Abu Bakar, sahabat Nabi. Beukadepu nyan, beurangkat dari inoe sampai troh Jawa, Saidina Umar. Sahabat Saidina Umar. Ha, nampak? Jadi bèk ka bleuh barangkaho i Pasè nyoe. I Pasè nyoe ureueng geugaséh Tuhan dum, walaupun CMD-CMD. Sabab keuturonan ka meujampu-jampu hana turi. Ha, lagèe lôn. Padahai keuturonan cukup gak ureueng glöng batas nanggroe. Droe keusigoe ka raron. Cuman lôn raron, peue jeuet raron? Karena ekonomi geureudeh, oh. Betul, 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 betul. Nek tu ku. Asai nek tu ku hebat. Di Banda Aceh, asai nek tu mak aku. Kar nyang agam, meunyoe nyang inoe memang asai dari Malaya. Nah, mak aku. Meukawinlah di ureueng nyang bertemu di negeri Melayu. Watèe jak glöng patok ureueng. Empat. Ma meunyoe untuk tapike keu merdeka kiban, na jalan. Merdeka untuk peue merdeka? Merdeka untuk tajak tamita péng, ibadat manusia laén teunang, nyan ka merdeka nyang bak lôn. Aman nanggroe, hana krak-kruk, hana lagèe awai prang inoe prang idéh, nyan ka merdeka awak lôn. Ureueng jak mita raseuki hana hambatan lé, nyan ka saboh merdeka. Raseuki ureueng ka mudah awak mita. Ha. Ekonomi pertama, ekonomi, ibadat ka lheueh ibadat, Nyoe Allahu Akbar watèe awai, gobnyan su budé geureuloh geuplueng. Kiban khusyuk. Ka reuloh syariat teuh. Wah, meunyoe putéh-putéh lam MUI nyang ka jalan nyoe na buah ni lom. Masalah MUI nyan peulaturan wali nyan ka peulaturan wali, ai tapike. Sabab wali nyan pih kon keuturonan cék kiri. Ya. Keuturonan ulama agaknya. Ulama ureueng Cina. Ha. Keuturonan Teungku Mak Saman. Keuturonan Teungku Mak Saman, ya. Teungku Chik di Tiro. Ka teupeu. Kon keuturonan pura-pura, ya. Kemungkinan agaknya keuturonan dari Syiah Kuala, beuka teupeu. Nah, karena posisi di Banda Aceh, meunyoe dari Nabi Saidina Abu Bakar keuturonan jih, tarék nyan beuka teupeu. Di bawah nyan baru Said, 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 Said pun. Habib. Meunyoe udeb u Riau ka Habib. Ya. Nyang inoe Said. Tampat. Nyan saja. Geutanyoe lagèe Banten le. Banten le keunoe. Le keuturonan Banten di Aceh Pasé. Kan? Karena dasar sahabat Saidina Umar nyang geujak u Jawa baroe jih. Meunan ureueng Jawa geukirém keunoe untuk tuntut ileumèe syariat Islam. Syariat Islam inoe bersama. Jadi kam nyampur suku. Meluaskan syariat. Hana geuyue meumusoh. Banten nyan kon ureueng Jawa, tapeugah Jawa bak igoe di droe. Kon suku Jawa, memang suku Banten. Banten nyan di bawah Banten baru Betawi. Abang Betawi Banten. Betawi Melayu. Banten saboh suku, saboh bansa, lagèe bansa Aceh. Beuka teupeu, bèk ka ikah asai ka ureueng jak timu dari Bandung, dari Serang. Ka Jawa. Ka Jawa. Kon, beungèh awak nyang peugah Jawa. Batak-batak Jawa tu. Ah. Ijih na. Na marga droe. Na jih droe, peutuwah droe masing-masing. Na keuturonan droe. Na keuturonan droe. Keuturonan jroh-jroh mandum. Hana jroh. Sabab itu saboh nabi itu. Nabi Muhammad. Pane nabi laén mah? Hai nabi le. Cuman itu danut ajaran Nabi Muhammad, eh? Dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Ya, oke. Kan? Masalah awak nyoe bisnis. Jak mita nyoe gantoe, jak mita jih gantoe, nyan hak mita raseuki. Pandé-pandé jih. Tengok meu SD dan tamat kiban tajak gantoe. Kai trom tu keudeh bak nyoe nyoe deh. U luwa, kan? Hanjeuet tajak gantoe nyoe. Pan pendidikan nyang hana nyoe, karena bai tuléh pintu masuk, dah beudôh nyoe dah teubiet dah. Kon salah ureueng chik tapi droe dah hana tem jak bangai. Oh, nah. Droe dah hana tem jak. Aduh, dah muka jameun dah. Nyan awak jameun rata beugok habéh di, habéh di tempat nyoe. Hana salah ya. Ada ureueng ka salah ureueng chik. Pane salah ureueng chik? Ma ureueng peusalah nyang salah. Hai depu. Eh? Hana ureueng chik nyang hana peureulèe keistimewaan aneuk. Kemakmuran aneuk. Hana. Mandum peureulèe sukses aneuk miet. Walaupun nyoe EU, tetap ureueng akan sukses. Ha. Oke? Nyoe virus corona kiban nyoe, tentang virus corona. Masalah virus corona, nyan virus corona nyan kutukan Tuhan. Beuka depu. Kutukan Tuhan nyan. Karena di nanggroe Cina jameun kon kana Islam. Cuman awaknyan mubalek, aléh kiban cara mubalek watèe jameun meurjéh, masa nenek moyang inoe geutanyoe mantong seumah kayèe raya. Mubalek awaknyan itamong keu Buddha. Maka jih Islam hinan hampir punah di negeri Cina. Hampir punah Islam. Awai Islam hideh daripada di Aceh nyoe. Awai. Cuma jinoe ka le lom ka daerah ureueng Islam sebelum corona nyoe, kana ureueng Islam 6% di Cina. Jadi ka iék lom volume jih. Lagèe di Amerika, di Amerika ka iék persen jih. Dari 2% kana 5% Islam di Amerika. Meunan cit Cina dari nyoe ka iék lom. Kana lah nyoe gara-gara keunong corona, nyoe mungken meutamah lom persen jih. Dikarenakan geubi peunyakét nyan. Karena hai ureueng muslim uroe nyan. Nyan ureuëng Muslim corona ideh, hana nyang keunoe. Geupeusidai po. Nyan ka lheueh peugah ureuëng nyang bak Pampres. Masalah gas di Cina nyan. Ka lheueh lôn peugah awai bak Pampres. Kiban, kiban na peugah lagèe pajoh bui deh. Ha? Lagèe bui, uleue, tikong nyan, na peugah han pajoh bui. Kon nyan hana hak geutanyoe untuk peugah. Larangan nyan maséng-maséng agama, urusan droe. Hana urusan tanyoe. Oh, hana peugah tu. Hana. Nyan ka lheueh peugah. Watèe jak Jokowi khanduri kebangsaan, baru tahu hana undang droeneuh. Kok hana jiundang, idong memang hana peurumoh jak, kuat bicara lagi. Hana that kuat peurumoh keu nyan. Ilong penting cari makan droe. Ilong itawar. Idroeneuh pura peureulèe, ilong hana peureulèe sapeue. Nyang peureulèe ilong jinoe, tingkatkan syariat di Aceh, basmikan narkoba. Betul. Contohnya, Jelas. Sabu-sabu. Jangan masalah korupsi. Jangan biarkan anak bangsa hancur. Nyan kupeugah ilong. Ya. Peue na peureulèe péng droen, hana peureulèe ilong, nyan sagai peureulèe. Keupeue kupéng? Péng uroe nyoe kucok singoh ka abéh. Basmi narkoba. Ha. Basmi narkoba, tingkatkan syariat. Nyan peureulèe ilong. Nyan hana abéh-abéh pahala dari Tuhan. Ateueh nama itindak atra nyan, itu nyang pahala sabe. Keempat. Nah, tu ikan nak kena. Meunyoe masalah korupsi kiban? Masalah korupsi nyan keu urusan nyoe. Urusan ureueng kaya. Urusan ureueng kaya. Oh, hai dah pikir keu korupsi. Kalau korupsi nyoe habéh-habéh, i rumoh bisa jadi korupsi dia. Kadang-kadang boh manok saboh, aneuk teunam. Na aneuk nyang sayang di nyoe, teutap tapeurayeuk keu jih bacut. Nyan ka korupsi seubeunajih. Han sabe tapeulah, kan? Engkau jeuet korupsi bak tapukon kana. Hana payah peurunoe ureueng. Tinggal jalankan. Tinggal jalankan. Tergantung iman. Oke. Jadi, peumerdeka akidah ngon kiban buang. Yang penting sabu-sabu narkoba. Di Aceh. Berarti kon, meunyoe berarti basmi narkoba. Oh, basmikan narkoba, tingkatkan syariat. Islam di bumi? Di bumi Aceh. Pasir. Betul. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apa deh? Oke.